Apa yang penting jadi duit daripada ngemis. Beli bando di Po Yaya, bodo amat ya. Buset dah bocah. Masjid lain jauh soalnya. Lu jangan diem begini apa? Hilap gue yang kumpang pala lu nih. Jangan degik jadi orang, nonton doang, subscribe lah sekalian share-nya. Jangan pelit like-nya. Apa? Mana dia? Cincin macan yang kemarin itu fungsinya apaan sih, Pak? Kalau menurut sejarah nih, cincin itu punya sejarah yang kuat. Tapi kok si Puji bisa dimimpin sama macan, Pak? Apa si Puji orang pilihan, Pak? Gak gitu juga sih, Mak. Sebenarnya, Mak. Namanya jin milih manusia bisa aja salah-salan. Karena emang tugasnya jin jahat untuk menyesatkan manusia biar istilahnya kata iman dan takwa manusia sama Allah itu kendor, lama-lama hilang. Nah, lama-lama bisa jadi takabur sama Takabur itu nggak bisa lari ya, Pak? Ya ilah toples lebaran. Kalau ngaji kebanyakan bercanda sih lu. Mau, Bang. Takabur itu menganggap dia lebih hebat daripada orang lain, memandang lebih tinggi dan mulia dari orang lain. Emang ya, Pak? Emang iya, emang iya. Ya bener yang bilang si Ama. Kayak kalau ngaji jangan berdekeran lu. Wow, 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 wow. Terus cara ngalahin cincin macan itu ada gak sih, Pak? Gue sih sebenarnya cuma tahu sejarahnya doang di. Kalau penangkalnya mah gue belum tahu pasti. Oh iya, Pak. Udah 4 hari ini saya belum ngeliat si Sandy, Pak. Lu udah ketemu nih sama si Sandy? Sama, Mak. Lu juga dari kemarin nyariin dia kagak ketemu-temu. Ya udah, gue mau ke warung dulu. Gula gue habis. Mari Pak, saya yang beliin. Saya aja yang beliin. Udah nggak usah dah. Gue apa-apa nyuruh lu bayang enak. Lu juga kayaknya rasanya pengen jalan sendiri gue. Ke warung dulu bentar ya. Pak, Pak yang bener, Pak. Lu udah dah. Yaudah dah. Di ini ini kagak mau, tau dibantuinnya. Lu gila sen lu. Temen sendiri. Lu mau ajar. Aduh, cek pun saya jidat gua, aduh EPP gua. Mantap. Ajar, Pak, ajar, Pak. Bawa, Pak. Bawa, Pak. Ini peci gue mau mencong. Ih, tangan gua sakit banget nih. Gila. Kali ini lu beruntung, Ngeng. Sandy kenapa ya? Sandy tumben amat ya. Bocah aneh banget ya. Kok bisa kayaknya kuat banget bocah. Bisa kayak gitu kan. Emang mulanya kenapa sih? Kagak tahu, Pak. Saya nyapa mau diserang. Siapa yang dari Semarang, Ngeng? Emang siapa yang mau ke Semarang, Pak? Biji mata lu metak Semarang. Tadi sih saya denger-denger dari kuping. Yeng, lu ngapain, Yeng? Muka lu pada begini. Buset. Aduh, tambah sakit nih. Tadi saya diserang sama Sandy, Pak. Sampai kewalahan saya. Emang bocah rada aneh itu kuat banget ya. Iya. Sandy, Emang ada apaan sih, Pak? Saya kagak ngerti nih pada ngomongin apaan. Tadi gue lah nungguin lu lagi sholat. Terus gue lihat Sandy lagi duduk. Gue sapa. Eh, gue malah diserang sama dia. Hah? Yang bener lu? Gak usah lebay, gak usah lebay. Gue pukul nih kalau nih. Udah ya, Loy. Pulang. Yaudah, ayo. Sakit muka gue nih. Pak, pulang dulu ya, kita. Pak. ya sama. Hati ya. Pak, ya. Ya kali. Ada kopi apa? Bocah gila kali ya. Emang tangan gue gak keinjak. Iya. Lu dari mana ya, Sen? Patah hari baru nongol. Banyak bacot lu. Udah buruan-buruan beliin gua kopi. Lu ngapa sih, Sen? Kayak orang puyeng lu. Dah, berisik banget lu. Beliin gua kopi buruan. Kalau enggak gua beri lu berdua. Bejem, bejem. Kejem. Bejem, bejem. Lu ngeden. Beneran bocah ngeledek banget. Bangun nih. Macem-macem lu kura-kuraan aja lu. Bocah lagi serius ada apa diomonginnya? Hei, gila lu, Mak. Udah cepetan. Nah lu. Hah. Lagi apa nih? Iya. Agak acting. Mak, lu nggak apa-apa, Mak. Agak. Bocah tenaganya kuat banget. Iya, makanya kuat banget dia. Aneh banget. Lu liat ke, Mak? Tadi dia pakai cincin macan. Cincin yang kemarin pakai jipoy. Iya. Emang lu kagak lihat? Kagak ngeh gue nanti. Pantesan bocah tenaganya kuat banget. Yaudah yuk, kita tamperin PRT sama teman-teman. Ayo.